ऐसे हुआ. This was the Roman Empire at its peak in 100 AD. 100 AD. This was the Roman Empire. ठीक है? And here, this is Western Europe. Today, this area is called as Western Europe, which includes France, Britain, Spain, Portugal, ठीक है? Italy, and of course Belgium, the Netherlands. They're all Western Europe. ठीक है? Eastern Europe क्या? ये सब Eastern Europe है. ये क्या है? What is this? What is this? अरे भैया मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है. प्रीलिम्स पास नहीं करोगे विदाउट मैपिंग. एंड ये बेसिक्स है. वेरी गुड अनु, वेरी वेरी गुड. ग्रीस. यस विशाल, वेरी गुड. दिस इज ग्रीस. ठीक है? एंड ये कौन सी कंट्री है आज बताओ? टर्की. यस. बिजेंटियम. रोमन एम्पायर का ग्रेटनेस आई टेल यू. सारा प्लैनेट्स का नाम किसने दिया? रोमन्स. ठीक है? देशों के नाम भी उसने ही दिया. राइट? ब्रिटानिया, ग्रेट ब्रिटेन, today's name, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. It is Romans called this island as Britannia. ठीक है? And this was the island that Romans conquered during the leadership of Julius Caesar, the greatest military general of the Roman Empire. ठीक है? He conquered it. And the name Britannia, Britain stuck. ठीक है? ये क्या? HI को हटाओ, क्या मिलेगा इधर? If you take out H and I, what is left? Spain. So this area was called as Hispania, the Iberian Peninsula. This area is called today as the Iberian Peninsula. Geography, mapping, prelims याद रखना. Hispania को Spain बनाया, Romans ने दिया. ठीक है? This peninsula, they called it Italia. This lady's boot, which is protruding into the Mediterranean Sea, the Romans called it Italia. Yes, very good, Ravdeep. Hispanic people, all those people in South America, in Mexico, ये सब भाषा कौन सी बात करते हैं? Spanish, right? Latin based languages है, they're called Hispanic people. ठीक है? And then इधर इस एरिया को रोमन्स बुलाते थे एनाटोलिया. इसीलिए इस ज्योग्राफी में एक आता है एनाटोलियन प्लेटो. आप याद रखा. ठीक है? एनाटोलियन प्लेटो हियर. ठीक है जी. सो several names were given by the Romans. ठीक है? उनका लैंग्वेज क्या था? लैटिन. ठीक है? एंड द ओरिजिनल कैपिटल वाज इन रोम. हियर टुडे इज मॉडर्न डे कैपिटल ऑफ इटली. ठीक है? सो दिस वाज द रोमन एम्पायर. एंड इधर एक बॉर्डर था रोमन का. क्योंकि इधर क्या बॉर्डर, इधर क्या है बताओ? इधर क्या है? इस व्हाइट जगह में क्या है? कौन सी? ये तो यस, अटलांटिक ओशन. करेक्ट, वेरी गुड. ये अटलांटिक ओशन है. ठीक है? इधर तो है ही सी, मेडिटेरेनियन. इधर तो क्या है? इधर क्या है बताओ? इसके नीचे. हाँ, अफ्रीका में क्या है? व्हाट इज हियर? Do you think there's a sea here? What is there in Africa? Northern Africa के नीचे क्या है? Very good. The Sahara Desert. तो इतना बड़ा रेगिस्तान है, वो भी एक बॉर्डर है, नेचुरल बॉर्डर है. ठीक है? सी इज अ नेचुरल बॉर्डर. इधर भी नॉर्थ सी है. ठीक है? So naturally the borders of the Roman Empire were on the western side, the Rhine River. The Rhine, R-H-I-N-E, the Rhine River. ठीक है? इधर Rhine River था. ठीक है जी? And on the eastern side of the empire, this was the border because इसकी this side was the Persian Empire. ठीक है? So इन दोनों empires के बीच में जो problems है, बताओ कौन सी ज्यादा परेशानी करेंगे आपको? The Germanic tribes who lived here beyond the Rhine River, the tribes, the Germanic tribes, Lashkars, terrorists, ठीक है, barbarians, would they trouble you more or would another powerful rival empire trouble you more? Who was a bigger pain in the head? Germanic tribes, उनको कैसे संभालोगे यार?
दूसरा राइवल एम्पायर को भी आपके जैसे शांति चाहिए, ठीक है, क्रांति नहीं चाहिए, ठीक है, एंड दे वांट पीस एंड ट्रेड एंड प्रॉस्पेरिटी, ठीक है. सो you can always have some sort of deal with China, but when you're dealing with some horrible, powerful, and yet disorganized, crazy, hungry, desperate tribes and barbarians, so these people were troubling. ठीक है, so Romans were very smart, very forward, they were following Aristotle, right? So they knew practically क्या करना है. So they decided कि भैया इधर एक line draw करेंगे. This will be the western sector of the Roman Empire, and this will be the ईस्टर्न सेक्टर ऑफ द रोमन एम्पायर. ठीक है जी, ओके. ईस्टर्न सेक्टर में कौन बैठेगा इधर? कॉन्स्टेंटिनोपल, इस्तांबुल आज इधर है, राइट, एंड हियर द ईस्टर्न सेक्टर विल हैव इट्स कैपिटल. ठीक है, एंड हियर ऑलरेडी रोम ओरिजिनल कैपिटल है वेस्टर्न सेक्टर. ठीक है, प्रॉब्लम क्या था, ये लोग ज्यादा परेशानी कर रहे थे इनको. ये लोग अच्छे से डील कर रहे थे, भैया देखो आप भी एम्पायर हम भी एम्पायर, आपको भी शांति हमें भी शांति, ठीक है, सीज फायर वायलेशन करते रहेंगे, ठीक है, लड़ाई करेंगे थोड़ा थोड़ा, बट ज्यादातर शांति चाहिए हमें. ठीक है जी, बोथ ऑफ देम एक्सेप्टेड. बट इधर किनके साथ आप, विथ whom you will make a deal? You deal with one tribe, ठीक है, खाना वाना दे दोगे, राशन दे दोगे, दूसरे ट्राइब आके अंदर घुस जाएंगे, आपको परेशानी करके भाग जाएंगे. सो it was an endless, ceaseless problem for the Western Roman Emperor to deal with these people, these barbarians. Right, so naturally when you have border problems, your political authority is questioned. People in Rome, kya kinge? You're unable to resolve this issue for 200 years. So the political authority of the emperor was going down. And while the political authority of the emperor was going down, whose authority was going up? The church, the pope. Very good. Right, the power of the pope was going up. He was exploiting the weaknesses of the Western Roman Emperor. Here, wo hua kya? Did the political authority of the Eastern Roman Emperor go down? It did not go down because he did not have the problems that this guy had. Right? Therefore, what happened? So, on the western side, this is very important because the birth of liberty we are talking about, I wanted you to understand. And this topic will also answer the question as to why Islamic countries are the way they are. Okay? So in Western Europe you had king or emperor, or you also had pope. ठीक है? Eastern side, Eastern Europe after Eastern Roman Empire. ठीक है? So equals, दोनों equal power थे. ईस्टर्न साइड में आपको एक कॉन्सेप्ट था, क्या है ये? सीजर मतलब किंग, सीजारो पैपिज्म मतलब पोप. ठीक है, सीजारो पैपिज्म मतलब सीजर सबसे ऊपर रहता है हमेशा. Caesar will always be, the king will always be supreme, and the pope will come under him. King supreme, pope will be subordinate. Here western side में कभी भी नहीं हुआ. They were equal. King and pope, ऊपर नीचे हो रहा था. Eastern side, king always remained supreme, always at the top. So king has absolute powers. Pope cannot do anything. ठीक है? ये प्रॉब्लम था. So here king was supreme. So मुझे ये बताओ, इधर से सीधा नॉर्थ गया तो कौन सी देश मिलेगा? It is the biggest country in the whole world, Russia. ठीक है? All of you are familiar with this? ठीक है? इधर Western Roman Empire गिर गया. Now let's come back to around 700 years ago. 700 साल पहले रशिया जो अभी इतना बड़ा कंट्री है, largest country, 700 years ago it was just a small kingdom around Moscow.
a small kingdom, very small, not bigger than France, very small it was. ठीक है, और उनको आपस, they were living in very cold areas, and उधर Russia is called a prisoner of geography. I call Russia as a prisoner of geography. ठीक है, रशिया का प्रॉब्लम का नेचुरल फ्रंटियर्स नहीं था. नेचुरल फ्रंटियर्स मतलब क्या? I'll show you. ये जो फ्रांस है ना, दिस इज फ्रांस. ठीक है, फ्रांस का वेस्टर्न बॉर्डर में क्या है? अटलांटिक सी, अटलांटिक ओशन है. नॉर्दर्न बॉर्डर में इंग्लिश चैनल है, नॉर्थ सी है. ठीक है, इधर राइन रिवर है, द ग्रेट राइन रिवर. इधर एक माउंटेन्स है कॉल्ड द पिरेनीज माउंटेन्स, दैट इज बॉर्डर बिटवीन फ्रांस एंड स्पेन. ठीक है, इधर स्विस एल्प्स है. It is bordering France and Switzerland and Italy and Germany. ठीक है, so France is a very it enjoys natural frontiers or natural borders. Russia does not have. ठीक है, on its western side complete plain grasslands, plains. Germany, Poland, सब आराम से they could invade Russia. On its southern side you had the Khans, the Tatars, the Turks, the Muslim Mongols, all of them they kept on invading Russia. Russia was always very insecure, and they thought the only way, ये आपका जब international relations पढ़ाऊंगा आपको ये समझाऊंगा prisoner of geography कैसा है Russia, and you will feel sad for Russia. अरे यार बेचारे यार, आपको लगता है इतना बड़ा country इतना powerful है, they are the most insecure country. Catherine the Great, the Empress Tsarina of Russia, she said, Mother Russia can only survive if she keeps on expanding and expanding. They are so insecure. Even now, they keep expanding. ठीक है? Mountains, deserts and oceans. Yes, very good. Natural frontiers मतलब yes, mountains, deserts and ocean. हमारे इंडिया में कोई है natural frontier? साउथ में नहीं है? समंदर 3 साइड का. ठीक है, वेस्ट में भी है, रेगिस्तान है. And northern side we have the ultimate protection from China, from Pakistan. Right? India is also very lucky. Blessed India is. ठीक है, so anyway, so इधर ये problem है. Where was I? Natural frontiers. Yeah. So इसके ऊपर गया तो आपको मिलेगा रशिया. और रशिया में constant invaders आते थे. इधर northern Scandinavia, Sweden, ये लोग भी रशिया जाते थे. So king of Russia, they wanted कि भैया हमारा देश में एक unity चाहिए. How to create unity? So tell me, can religion create unity between people? Yes, religion creates unity. Some common culture create करता है. और इधर रशिया में कोई organized religion नहीं था. यूरोप में था, वेस्टर्न यूरोप में था Christianity, and in Asia you had Islam. ठीक है, these were organized religions. So Russian king बोलता है कि भाई एक मैसेंजर भेजता है, पूरा देश के धर्म को इन्वेस्टिगेट करो, अंडरस्टैंड करो, वी विल पिक वन धर्म. ठीक है, फॉर आवर पीपल. ठीक है जी, तो वो क्या भैया ये जाता है. सो देन ही कम्स बैक टू द किंग ऑफ रशिया एंड ही सेज, सर मैं गया था इधर, कहाँ, अरब में गया कि भैया अच्छा है, बहुत सब अच्छा है, प्रॉब्लम क्या है? किंग को बोलता है कि भैया दारू मना है. राइट, ही सेज alcohol is haram, right, forbidden from being consumed. ये पता है सबको, इस्लाम में दारू मना है. और ये रशियंस है, रशिया में क्या पीते हैं? What do you drink in Russia? Mother Russia gives you vodka, correct? They give you vodka. It's common culture. You cannot survive in the cold Russia without drinking alcohol. So how would the king accept? नहीं, इस्लाम नहीं चाहिए मैं. See, there is this alternative history theory. What if Russia had adopted Islam? Europe खत्म हो जाता है. Right? Muslims always say this. If the king of Russia on that day, if he had adopted Christianity, Islam would have ruled the world. Right? They're still trying to rule the world. Anyway. Understand? Then, इधर देखा, दो वर्जन ऑफ क्रिश्चियनिटी है. कौन सी? ईस्टर्न यूरोप में एक है, वेस्टर्न यूरोप में. वेस्टर्न यूरोप में क्रिश्चियनिटी कैसा था? यू हैड पोप हु वाज द फादर ऑफ द क्रिश्चियन वर्ल्ड. ठीक है, एंड ही हैड इक्वल पावर्स विद द किंग. ही वाज competing with, he was a rival power of the king. ठीक है, एंड हियर ईस्टर्न चर्च में क्या था? किंग सुप्रीम था, एंड रिलीजन सारा किंग के अंडर आता था.
पोप को, बिशप को, प्रीस्ट को सारा अपॉइंटमेंट्स करता था कौन? किंग। ठीक है जी। विच वन यू एज रशियन empress or Russian queen, which one would you pick? Which system would you pick? Western Christian system or Eastern Church? Why? Because you can have full powers. Okay, you will not have any rivals. Exactly, that is common sense. That's what the Russians, the Russian king did. That's what he did. Right? He said कि भैया इधर देखो, I'll remain superior. ठीक है, ये कोई परेशानी नहीं करेगा मुझे. So he picked the Eastern Church, the Eastern system of Caesaro-Papism. ठीक है, Caesaro-Papism where the king is supreme and absolute and religion comes under it. He did not want the mess of Western Christianity. He thought of it as mess. We should see it as the birthplace of liberty. कौन सी ज्यादा liberal countries है? Western countries. You will understand why this power rivalry between king and church gave rise to liberty. I will prove it to you. Then 1453 में क्या होगा इधर? ईस्टर्न रोमन एम्पायर फॉल्स. एंड इनका रिलीजन किसने अडॉप्ट किया था? रशिया ने. रशियंस मुसलमान लोगों ने हरा दिया हमारा ब्रदर्स. राइट? सो ही मैरिड, रशियन किंग मैरिड आई थिंक द सिस्टर ऑफ द रोमन एम्परर हियर. ठीक है. सो व्हेन दिस एम्पायर फेल, रशियन को लगा भैया वी आर द सक्सेसर्स ऑफ रोम. That is why आपको क्या बोला पहले? The 3 words. Caesar, then Kaiser, and Tsar. Russian word है Tsar, मतलब Caesar. पहला रोम कहां था? रोम में ही था. दूसरा रोम कहां गया? ईस्टर्न रोमन एम्पायर. Who was the third Rome? Russians thought we are the third Rome. We are the actual successors of the Roman Empire. क्योंकि वेस्टर्न रोमन एम्पायर भी गिर गया, ईस्टर्न रोमन एम्पायर भी गिर गया अभी. ठीक है. Germanic tribes conquered Western Roman Empire, Muslims conquered Eastern Roman Empire, and we are the third Rome. Right? They had anyway taken over, adopted the religion of Eastern Roman Empire. राइट. एंड ईस्टर्न रोमन एम्पायर गिर गया तो वी आर द सक्सेसर्स. ठीक है. बट रशिया में लिबर्टी है अभी? Isn't Vladimir Putin absolute? Why? It is in their culture, it is in their religion. Very good, Ravdeep. Eastern Orthodoxy. Eastern Orthodoxy it is called, Eastern Church. ठीक है. It is in Russia's culture where the king will always remain supreme. And that is why even when Russian Revolution happened, आपको world history में ये काम आएगा. When Russian Revolution happened, the Tsar was supreme. He had complete, absolute powers. And जब revolution हुआ, who replaced him? Chairman of the Communist Party, Vladimir Lenin, then Joseph Stalin. ये लोग भी king जैसे ही थे. Complete powers था Stalin के पास, Lenin के पास. So Russia you will always see Russia with an absolute king or an absolute prime minister or an absolute president or some comrade chairman or something. ठीक है. Russian culture है. ठीक है. But here क्या हुआ? In Western Europe, England, France, in Spain, more than that, Belgium, Netherlands. Let's take the example of England and France. Top Western Europe का countries. ठीक है. इंग्लैंड एंड फ्रांस में ये राइवलरी था. उस कल्चर में वेस्टर्न क्रिश्चियनिटी में ये राइवलरी था. इस राइवलरी की बीच में जनता फायदा उठाया. इधर किंग ज्यादा परेशानी कर रहा है. द किंग इज, पोप को फोन करो भैया देखो ये किंग को देखो क्या कर रहा है. राइट. सो इन दोनों की राइवलरी में जनता फायदा उठाया. राइट. इट्स अ कॉम्प्लेक्स थियरी. आई एम सिंप्लीफाइंग इट फॉर यू. राइट. सो same with China in a different way. In China, the king is called as the son of the heaven. The son of the heaven. Now I'll tell you. ठीक है. इधर इसको बोलते हैं हम the narrow corridor. The narrow corridor. Corridor मतलब पता है? ठीक है. इस narrow corridor में the rivalry between king and pope, right, which was taken advantage of by the people of Western Christianity. Liberty was born, freedoms were born permanently. ठीक है.
But Eastern Europe, Russia में हुआ नहीं. There was no rival to the king. King was always absolute, right? Nobody had the power to challenge the king. इसीलिए रशिया अभी भी absolute है, रहेगा और आगे, right? Many Eastern European countries, they are absolute. ठीक है? All right? Now let's take the example of Islam. Islam में क्या है? इधर देखो, king is the ruler of the real world, political world, the temporary world, the temporal world. आप क्या मर जाओगे जीवन में? You have a temporary life. And the Pope is the head of the spiritual world. ठीक है? Religious world. He is the father of the Christian world. ठीक है? Pope मतलब ही father है. ठीक है? इस्लाम में क्या है? The Khalifa or the Caliphate. The Caliph, he was what? Here you see the problem here is, there is a fusion between both in one person. Here king कोई और था, King Henry था, Pope भी कोई और था. Here if you see, there is fusion. The Khalifa was of one person, was both the king of the Muslim ulema or the Muslim realm, and he was also the spiritual guru. He was also the spiritual guru. ठीक है? इधर क्या मिल रहा है आपको? Secularism, separation of church and state. Here there is fusion. There is fusion, and that is a problem. Islam is still plagued. Muslim countries are still facing the same problem. This problem of history, political science का जो theory है, fusion of king and church in Islam. China में अलग है भाई. China is very different. China में king is son of heaven. ठीक है? China बोलते हैं कि China के अलावा कोई और country है ही नहीं. जो भी है वो लोग छोटे छोटे हैं. Right? China's worldview is very different. And they're trying to make that worldview a reality today. You'll understand again when we discuss India-China relations. ठीक है? People on the air clear? This interesting political science concept. India में क्या? इंडिया में कैसा था सिस्टम? ओ थियोरेटिकली, बट इंडिया में रिलीजन नाउ, बट ओवरऑल इंडियन कल्चर में सेपरेट ही था ना. ब्राह्मण्स वर हेड ऑफ रिलीजन, द क्षत्रियास वर द रूलर्स. They say that is one of the reasons why secularism can work in India. More than secularism, multiculturalism. King was never supreme. Dharma was always about the king, and dharma was what the Brahmins determined. Okay, we've seen the film Bahubali also. You can see many constitutional concepts. आपको जब Article 21 पढ़ा जाएगा, right? Due process of law, procedure established by law, right? You've seen Bahubali. Bahubali में देवसेना को, because she cuts the fingers of the Senapati who was trying to molest her and her friends. Then he cuts the fingers. Then she is held in shackles in front of the king in the king's court. Balal Deva is presiding the king's court. He is the king, right? And he says, and she says, "Ye law galat hai. Why are you holding me like this?" And the king says, "Law तुम्हें भी apply होता है, मेरे को भी apply होता है." Then she says, "Law खुद ही गलत है भैया. Just because it is a law doesn't mean law cannot be wrong." Part 2, yeah. In that, what happens? What is she saying? She's saying, doesn't matter, it's a law. What matters is the law fair? Is the law just? Right? Is the law reasonable? Right? A pregnant woman ko ab shackle karke you're making her stand in the king's court. That is not fair. Right? That is not a fair law. Right? When you study the difference between due process of law, procedure established by law, Article 21 GS में भी आएगा, Pol Science में भी आएगा. Procedure established by law मतलब क्या? Parliament law बनाया, set है, कोई बात नहीं. Law bad है, good है, fair है, unfair है, doesn't matter. Due process मतलब क्या? Supreme Court will examine law ही सही है क्या नहीं. Right? So you see that culture in the movie itself, it's part of the Indian culture, and you always had separation between two offices. The Brahmins were heads of religious matters, and the Kshatriya ruler was head of the political matters. Okay, you had that. So India में वो intellectual tradition है, right? India has that intellectual